Horas madihita saluhutna. Persyajaran manugot hari Jumaat 24 Juni 2022. Dung mangulahon saluhut nai ahu tongtong hot jongjong. Di hatabatakon perhobas ni dalian natulat pensian buku rap hot debata ditiki torangari. Nasinurat ni naposona LNG White. Ayatna tersurat di Efesus 6 ayat 10 tolu. Di baheni jalo hamu ma pakaian si jata nasiat debata asa tarbahen hamu mangalo di ari na jahati jalahot jongjong dung dipatuduk hamu sasudi. Nasida na jongjong laho manuturi hasangapon ni debata jala mamiaro hapitaon ni hasitongan marhiti sadia petaho argana naikot jupangan gudang pangujunan songon binahen ni si paluata di parhorsikan. Hape nasida akan namura madeli nasobarani maburai nasala alay tong hohom nang pe pakorhon na dihaperluhon laho manuturi hak jala mangalo pangaonon dia pe. Buhay do pasidingon gudang hasit ni roha jala pasidikon gudang haliluan nasida pe naikon aguan upah hamaraon na masay gudang molo dang todi nasida sadiri. Nasida na hobar tu Tuhan jala na marhiti hapersyaw tu ibana majalo haguguon laho mangalo na sala jala manuturi nasitong tong ikon marnialami partotangan na jorbut jala jojot ikot jongjong sadiri alay hamonangan na arga gabi na puna nasida molo nasida mabahen Tuhan gabi pangusadian nasida asidohot basa-basa na gabi hagugon nasida habariaon nasida gabi tajom jala takas jala hagugon moral nasida na ikon tolap manahan pakorhon nasala. Integritas nasida songon napuna ni si Musa gabi parange naupita. Testimonis jilid tolu halaman 302-303. Hauton ikut di pamago. Hita ikon hehesian na maheu na laho patadahon hasisigata anggo sohita manulaksa. Sibolis na puna pakorhon na masay gugu laho mangalay pikiran. Da nga dong naso marhajongjongan saunarion. Hita saunari tutu adong nasitong manang tutu adong nasala. Gudang jolma mangauhon porsia hasitongan naso marnida di mara nasida sadiri. Nasida menghargai hajahato di bagas roha nasida jala mangulahosa di ngolu nasida. Akadongan nasida dang tolak maboto isini roha nasida jala jujut marpikir iai dang marlapatan. Testimonis jilid 7 halaman 320-320 sia. Songonima persyajarata di Manogoton. Saya di Ramoti jala di pasu-pasu Tuhan mahita di namangaradi tu ari paradianan marsugut. Horas jala gabi sianhami parhubas ni dalihan natulat fen. Mauliate.